Aasta tagasi nägid tehisintellekti poolt loodud videod välja sellised. 2024. aasta veebruaris näeb aga AI video välja selline. Ehk sarnaselt piltidega on mitmel juhul keeruline aru saada, kas tegemist on filmitud või tehisintellekti poolt loodud videoga. Vaata näiteks järgmist 4 klippi ja proovi aru saada, milline neist on filmitud ja milline on tehisintellekti poolt loodud. Video 1, video 2, video 3 ja video 4. Kas said aru? Mitte ükski klipp nendest ei olnud filmitud. Kui ma seda sulle ei oleks öelnud, kas sa siis oleks aru saanud? Aga millise arengu on teinud tehisintellekti video ühe aastaga? Ja kas selles videos räägin üldse mina või tegemist on minu klooniga? Vaata see video lõpuni ja saad teada. Minu huvi tehisintellekti vastu sai alguse eelmisel kevadel. Ma katsetasin mõningaid pildi- ja keelemudeleid, aga no ei olnud päris see kevad. Kurat, ikka vist ei ole veel päris see, ei ole päris kevad. Mida? Ei ole see päris kevad, ma räägin! Ja. Sitta, kurat. Lähme tagasi. Aga juba siis ma ütlesin sõbrale, et pane tähele. 3-5 aasta pärast tekib selline tehisintellekti lahendus, millele ma annan mõtte ja ta teeb sellest video kokku. Kuu aega hiljem oli selline lahendus olemas. Ja kui ma hakkasin seda katsetama, siis ma sain aru, et jäta kõik muud asjad kõrvale ja tee see teema endale selgeks. Hakkame tööle. Ma tegin selle kohta ka ühe video, mille nimi on tehisintellekti abil saad teha video 5 minutiga. Rohkem kui 13 000 vaatamisega on see video minu kanali kõige populaarsem video. Mis oleks, kui tehisintellekt teeks sinu mõtetest video? Aga InVideo AI lahendus teeb videos edasi, et ta võtab su mõtte, lisab teeb sellest teksti, paneb sellele sinu poolt valitud häälega peale lugemise ja siis võtab videopankadest tekstile sobivad kattekaadrid. Ehk siis juba filmitud videokaadrid. Näiteks Storyblocksi rohkem kui 2 miljonist videost suudata hetkega valida just sinu videole sobivad kaadrid. Aga kõige rohkem mind hämmastas see, et video oli mõne minutiga valmis. Vajadusel saad selles kaadrid muuta, kas või oma klippe vahele lisada ja tulemus ei ole kindlasti nii hea, kui mõni video mees seda teeks. Aga nii kiiresti ja soodsalt sa endale kuskilt mujalt videot ei saa. AI videoteemadest hakati rääkima rohkem eelmise aasta lõpupoole, kui Runway ja Pika Labs panid pildid natukene liikuma. Aga väga vaevaliselt. Proovisin ise ka järele näiteks seda 40-sekundilist jõuluvideot ma tegin kokku rohkem kui 6 tundi. Ja video kvaliteedist ning realismist on asi väga kahugel. Aga eelmisel aastal hakati tegema ka AI filmikursuseid, näiteks Curious Refugee müüb oma kursust $749 ja korraldab ka AI lühifilmide konkursse, kus peauhind oli $5000. Ja seoses sellega ma tegin nüüd põneva avastuse. Curious Refugee CEO ja meganerd Caleb Ward rääkis oma videos, kuidas ta kureeris ühte hiljuti Tallinnas avatud AI läbi. I'd also like to extend a thank you to the Pop and Contemporary Art Museum in Tallinn, Estonia. We actually had the pleasure of curating an AI art exhibit and we were able to feature dozens of artists inside of the exhibition. Now the exhibition is going to go on for the next 4 to 5 weeks. So if you're in the area, I highly recommend checking it out. It was really awesome to be able to feature incredible AI artists and students inside the Curious Refuge program inside of this exhibition. I think it's incredible that their work is being featured alongside Banksy, Warhol, and some of the most talented artists of the last century. Tallinna Popkultuurimuuseumis, poco.art, avati 7. veebruaril Rotermanni keskuses, aadressil Rotermanni 14, Poco Lab, mille sa leiad pocolab.ai, kus selle sama Curious Refugee lühifilme ja muud põnevat näidatakse. Me vaatame järele. Tulge külastama meid Poco AI Labi Rotermanni 12. Avatud iga päev. Ega seal midagi väga erilist veel ei olnud, aga ma arvan, et erilised asjad ja põnevad koolitused on sinna kindlasti lähiajal tulemas. Ja tõenäoliselt tekib selliseid kohti Eestisse veel. Kindlasti on Poco Lab ka üks põnev koht, kus oma sündmuseid korraldada.
Näiteks ma võin sinu ettevõttele teha seal ühe põneva AI-teemalise koolituse. Võta ühendust sellisel kujul, et võtab pildi ja paned ta rääkima või paned inimese rääkima mõnes teises keeles. Mi chiedo se parlo italiano fluentemente come vorrei. Zai ai sani ai zhong, wo men you yige juzi feichang fuza. And what you? Ei ole väga keeruline. Ka endast keskpärase klooni tegemine on tegelikult suhteliselt lihtne. I'm Spartacus! Veidi täiendatud ehk lihvitud kloon maksab 50 eurot kuus, aga mõni päev tagasi sain teada, et Heigeni Let's Talk Enterprise lahendus, millega saad endast stuudioklooni teha, maksab alates 10 000 dollarit aastas. Aga see tähendas ka seda, et ma ei peaks enam ühtegi stuudiosse minema. Ehk siit vastus ka video algus esitatud küsimusele. Selles videos räägin mina, mitte minu kloon. Aga muu AI video tegemine on olnud siiani piisavalt keeruline ja tulemused ei ole ka piisavalt realistlikud olnud. Kuni 15. veebruarini, kui OpenAI endis teada, et lisaks oma keelemudelile ChatGPT ja pildimudelile DALL-E on ta loonud videomudeli nimega Sora. Täna ei saa seda veel kasutada, kuid need näited, mis selle abil tehtud on, on täiesti uskumatud. YouTube on väga hea koht, kus ennast AI teemadel kursis hoida. Ma teen seda peaaegu iga päev. Ja kõik, kes AI teemadel midagi räägivad, tegid Soorast oma video. Today is the day that AI video generation just made that same leap. Introducing Sora. OpenAI are showing off Sora, which is an AI text-to-video model. Mina nüüd natuke hiljem, sest tegelikult praktiliselt ei ole AI teemadel veel midagi nii väga muutunud. 2024. aasta veebruaris me ei saa seda veel ise proovida, aga me teame, et see lahendus on olemas ja tõenäoliselt õige pea saame sellega oma käed külge panna. Aga see pani kõik selle teemaga seotud inimesed mõtlema, et mis nüüd saama hakkab. Kas näiteks videopangad on üldse vajalikud? Näiteks see kaader on videopangast. Tõenäoliselt oled sa näinud seda ka mõnes teises videos. Kas ma peaksin videopangast ostma kaadri, mille eest ma maksan tõenäoliselt päris palju? Ja mida tõenäoliselt kasutavad ka teised? Või ma loon AI abil endale täiesti unikaalse kaadri, mille puhul pole aru saada, kas see on siis parasjagu filmitud või on see tehisintellekti poolt loodud. Aga võimalik, et videopangad ei kao kuhugi, ehk siis AI abil saavad nad hoopis sisu juurde. Storyblocksis on 2,2 miljonit videoklippi, võibolla selle aasta lõpuks on 10,2. Ma arvan, et täna ei oska veel keegi öelda, mida täpsemalt AI video kogu audiovisuaalses maailmas muutma hakkab, aga ma olen päris kindel, et need muutused saavad olema väga suured. Kas pole mul õigus? Aga korraks veidi laiemalt. Mida tehisintellekt täna veel ei ole? On kolm asja, mida iga tehisintellekti lahenduse kasutaja soovib. Esiteks, ideaalne. Tuhanded inimesed kommenteerivad sotsiaalmeedias, et see ChatGPT tekst ei ole üldse hea ja see DALL-E poolt loodud pilt ei ole päris see, mida mina selle pildi all soovisin saada. Ja see kood, see üldse ju ei töötagi ja nii edasi. Ja video on nendest valdkondadest nii halb, et sellest isegi ei räägita. Kuni siiani. Las ma tuletan meelde, aasta tagasi nägi tehisintellekti video välja selline. Ja selline on täna. Kas sa selle puhul oskad ennustada, kus me oleme aasta pärast? Kas aasta pärast me vaatame seda videot ja mõtleme, et sellist jama tegime aasta tagasi? Teiseks, iga kasutaja soovib, et lahendus oleks lihtne. Ehk me peaks kirjutama keerulist juttu --AR-16-9, et saada tulemus, mida me soovime. Ja seetõttu ma arvan, et suur osa kogu meie hariduse tulevikust peaks meid õpetama esitama paremaid küsimusi. Kuidas anda tehisintellektile lähte ülesanne, töökäsk või mis iganes see prompt eesti keeles on, et tulemus oleks võimalikult hea. Aga siin ma võin öelda, et kogu valdkond liigub selles suunas vastu. Näiteks Midjourney, mis on piisavalt keeruline, annab juba nendele kasutajatele, kes on loonud 1000+ pilti, võimaluse kasutada alfa.midjourney.com, kus piltide loomine on palju lihtsam. Ja tõenäoliselt õige pea saavad paljud inimesed seda ise järele proovida. Ja kolmandaks, loomulikult kogu asi peab olema tasuta. Väga paljud ja mitte ainult tehisintellekti lahendused pakuvad sulle tasuta asja proovida, jätavad sellele mesimärgi või on siis mingi piiratud aeg või krediit või on siis kehvem kvaliteet, aga mõni ei lase isegi uksest sisse. Näiteks seda sama Midjourneyt sa ilma raha maksmata kasutada ei saa. Ja tõenäoliselt maailma hetkel parim
pildi suurendaja ja teravustaja Magnific AI küsib kuumaksu 39 eurot. Aga kui sa mõne asja puhul näed, et see hoiab su aega või raha kokku, ehk see tasub ära, siis mõnikord tuleb maksta. Mina maksan! Aga läheme tagasi teemasse. Mis saab AI videost sellel aastal? Teen jälle kolm ennustust. Vestlusrobotid hakkavad rääkima videos. Kui ma seda suunamudijate videot tegin, Aitana Lopes, siis ma õige pea jõudsin arusaamisele, et õige pea me saame suhelda vestlusrobotitega nii, et me näeme seda, kes meile räägib, me kuuleme seda, kuidas ta räägib ja tema suu liigub ka selles tempos, kuidas ta räägib. Ehk kui sa chatboti midagi kirjutad, siis sa saad vastuse nii helis, tekstis kui pildis. Teiseks, me saame hakata tehisintellektiga videopildis rääkima. Juba praegu saad sa näiteks ChatGPT-ga helis suhelda. Näiteks, räägi mulle üks muinasjutt siilist, kes elab linnas. Kes elas linnas, elas kord siil, kes oli sündinud metsas, kuid leidis end ühel päeval suures linnas. Esialgu tundus kõik võõras ja hirmutav. Autode müra, inimeste sagimine ja kõrged majad. Kuid siil otsustas mitte alla anda ja leida endale linnas uue kodu. Alguses oli raske. Seda muinasjuttu pole mitte keegi varem kuulnud. Tehisintellekt mõtles selle just praegu välja. Ja tehniliselt on juba täna võimalik, et selle jutu loeks mul videopildis ette, kas mõni reaalne inimene või siis näiteks multifilmi karakter. Kloonime näiteks Ervin Abeli, nii helis kui pildis, sest... Seltsimees kunstiteadlast, me oleme nõus kuulama tundide kaupa. Jaa. Ma ei kujuta ette, mis juhtub, kui me tehisintellektiga saame otse videopildis rääkida, sest me veedame juba liiga kaua aega telefonis. Ja kolmandaks, kui Sora saab avalikuks, mis võib juhtuda juba näiteks järgmine kuu, siis läheb maksimaalselt 2-3 nädalat, kui tehakse esimene ainult tehisintellekti abil loodud mängufilm. Esimeste selliste filmide tegemine on piisavalt keeruline ja aeganõudev, sest tuleb välja mõelda lugu ja heli ja taust ja tegeleda sellega, et oleksid sellised konstantsed karakterid, ehk see sama tegelane käiks läbi filmi, aga see on kõik juba siis tehtav. Ja siis ei lähe vaja enam 3-5 aastat, et teha valmis selle sama in-video sarnane lahendus, mis võtab sinu mõtte, teeb sellest teksti, paneb sellele peale lugemise, kuid videopankadest kaadrite asemel laseta need kaadrid tehisintellektil, olgu selleks Sora või mõni muu lahendus, luua. Lühidalt kokkuvõttes, juba sel aastal tekivad väga paljudel inimestele videoalased supervõimed ja kõikvõimaliku videosisu hakkame nägema 100 korda rohkem! Kui sa soovid oma ettevõttele personaalset, praktilist ja kindlasti ka natuke lõbusat koolitust, siis vajutasin video all olevel linkile. Võibolla kohtume Rotermani keskuses, Eesti esimeses AI Labis. Ja kui siin see teema ei huvita, siis järgmist videot näed siit.